Բարի լոյս, սիրելի քոյրեր եւ եղբայրներ, կ'ողջունեմ ձեզ բոլորդ մեր պատուական Փրկչին Տէր Յիսուս Քրիստոսի անունով։ Բարի եկած էք, քոյրեր, եղբայրներ։ Փառք իր սուրբ անուանը, Տէրը մեզ շնորհք ըրաւ, որ այսօր, գիտէք, տարուայ վերջին կիրակին է, 52-րդ կիրակին է այս կիրակի, եւ Տէրը մեզի շնորհք ըրաւ, որպէսզի այս օրը տեսնենք, դիմաւորենք, աչքերնիս բացինք առաւօտեան, տեսանք ուժ, կարողութիւն դեռ տակաւին մեր մարմիններուն վրայ է, եւ մենք ելանք եւ եկանք Տէրոջը հանդիպելու, եւ այսօր իրեն շնորհակալութիւն ըսելու բոլոր բարիքներուն համար, որ Աստուած մեզի տուաւ։ Ամէն։ Փառք իր սուրբ անուանը։ Հալելույա։ Հալելույա։ Գիտէք, Սաղմոսները գովաբանութեան, շնորհակալութեան յատուկ մասնագիտական գիրք մըն է, մասնագիտական շնորհակալութեան եւ գովաբանութեան։ Բայց մանաւանդ, մանաւանդ Սաղմոս մը կայ, որ շատ տարբեր տպաւորութիւն կը ձգէ, երբ որ մենք կը կարդանք անոր էջերը, անոր տողերը։ Եւ ես այսօր կ'ուզեմ այս Սաղմոսը միասին կարդանք, փոխադարձ ընթերցանութիւն ըլլայ։ Ձեր բաժինը շատ դիւրին է, վասն զի անոր ողորմութիւնը յաւիտեան է։ Դուք ասիկա պիտի ըսէք, իսկ ես առաջին բաժինը պիտի ըսեմ։ Սաղմոսը երկու-երեք համար չէ, այս Սաղմոսը 26 համար է, 26 համարն ալ պիտի կարդանք։ Ամէն անգամ կը կրճատենք երկու-երեք համար, այս անգամ ամէնը պիտի կարդանք։ Գիտէք ինչու՞, որովհետեւ կը վերաբերի գովաբանութեան, գոհութեան եւ երախտագիտութեան մասին։ Ամէն։ Եկէք, սիրելիներ, ոտքի ելլենք եւ ձեզի հետ միասին փոխադարձ ընթերցանութիւն ընենք։ Ես առաջին բաժինը պիտի կարդամ եւ ետքը դուք, վասն զի անոր ողորմութիւնը յաւիտեան է։ Ես մէկ ձայն եմ, դուք տասնեակ ձայներ էք, so ձեր ձայնը շատ աւելի բարձր պէտք է ըլլայ։ Ամէն։ Պատրաստ ենք։ Անուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Գոհացէք Տէրոջմէն, վասն զի բարի է։ Գոհացէք աստուածներուն Աստուծմէն։ Գոհացէք տէրերուն Տէրոջմէն։ Մինակ մեծ հրաշքներ ընողէն։ Երկինքը իմաստութեամբ ստեղծողէն։ Երկիրը ջուրերուն վրայ տարածողէն։ Մեծամեծ լուսաւորներ ստեղծողէն։ Արեգակը, որպէսզի ցորեկին իշխէ։ Լուսինն ու աստղերը, որպէսզի գիշերին իշխեն։ Եգիպտացիներուն անդրանիկները զարնողէն։ Ու Իսրայէլը անոնց մէջէն հանողէն։ Հզօր ձեռքով ու տարածուած բազուկով։ Կարմիր ծովը երկուքի բաժնողէն։ Ու Իսրայէլը անոր մէջէն անցնողէն։ Եւ փարաւոնը ու անոր զօրքը Կարմիր ծովուն մէջ ընկղմողէն։ Իր ժողովուրդը անապատին մէջ պտտցնողէն։ Մեծ թագաւորներ զարնողէն։ Ու զօրեղ թագաւորներ սպաննողէն։ Ամորհացիներու Սեհոն թագաւորը։ Ու Բասանի Ովգ թագաւորը։ Եւ անոնց երկիրը ժառանգութիւն տուողէն։ Իր Իսրայէլ ծառային ժառանգութիւն։ Մեր խոնարհութեանը մէջ մեզ յիշողէն։ Ու մեր թշնամիներէն մեզ փրկողէն։ բոլոր մարմիններուն հաց տուողէն։ Գոհացէք երկնքի Աստուծմէն։ Հալելույա։ Ամէն, ամէն, ամէն։ Հրամեցէք, սիրելիներ։ Սա այն օրն է, որ մենք կը կանգնինք Տէրոջը առջեւ։ Այսպէս մեր ձեռքերը բազկատարած կանգնելու եւ գոհունակութեամբ շնորհակալութիւն յայտնելու Աստուծոյ։ Գիտէք, ամէն տարուայ վերջին կիրակին մենք այս մէկը պիտի ընենք։ Եւ ամէն տարի վերջին կիրակին մենք շնորհակալութիւն պիտի յայտնենք։ Ուրիշ նիւթ չունիմ, ուրիշ յայտնութիւններ չկան։ Այսօր Thanksgiving-ի day է, շնորհակալութեան օր է, շնորհակալութեամբ մեր գոհունակութիւնը Աստուծոյ բարձրացնելու։ Ամէն մի օրհնութեան համար, որ Աստուած մեր կեանքին մէջ 2025 թուականի յունուար 1-էն մինչեւ դեկտեմբերի 31-ը։ Այսօր մենք վերջին կիրակին է եւ կը մէկտեղուինք որպէս եկեղեցի, գալ կիրակի մենք արդէն թեւակոխած կ'ըլլանք 2026-ը։ Եւ այսօր մենք շնորհակալութիւն պիտի յայտնենք, պիտի դառնանք այսպէս եւ այսպէս ետդարձ մը, նայուածք մը պիտի ուղղենք, նայելու այս տարուայ ընթացքին ամէն բանի համար, որ Աստուած մեր կեանքին մէջ ըրաւ։ Եթէ ուշադրութիւն կ'ընէք, այսօրուայ մեր լոգոն՝ 2025, ետ նայիր ու գոհացիր։ Ետ նայիր ու գոհացիր։ Եւ գալ կիրակի, առաջին կիրակին, 2026, առաջ նայիր ու վստահիր։ Անիկա գալ կիրակիուանն է, որ գալ տարի պիտի ըլլայ։ Բայց այս կիրակի մենք պիտի նայինք ետ եւ պիտի գոհանանք եւ շնորհակալ պիտի ըլլանք Աստուծոյ իր բարիքներուն համար։ Աստուած ամէն տեսակ բարիքներով եւ օրհնութիւններով օժտեց մեր կեանքը։ Փառք իր սուրբ անուանը։ Պիտի անդրադառնամ քանի մը տարբերակներ, որոնց պիտի ներկայացնեմ։ Ետքը ոչ թէ միայն խօսք պիտի ըլլայ այսօր։ Այսօր աղօթք պիտի բարձրացնենք։ Աղօթք ըսելով շնորհակալութեան աղօթքներ, մեր զոհերը, մեր պատարագները Աստուծոյ։ Ամէն բանի համար, որ Աստուած մեր կեանքի մէջ ըրաւ։ Առաջին բանը, որ Աստուած մեր կեանքին մէջ ըրաւ, եթէ յիշենք, որ Աստուած մեզի զօրութիւն տուաւ, որպէսզի յաղթութիւն ունենանք մեր հաւատքի եւ հոգեւոր կեանքին մէջ։ Ամէն։ Thank you. Աստուած զօրութիւն տուաւ մեր կեանքին մէջ, որ այս տարուայ ընթացքին մեր հոգեւոր կեանքին, մեր հաւատքի ընթացքին մէջ, ճամբորդութեան մէջ յաղթութիւններ ունենանք եւ յաղթութիւններ արձանագրենք։ Աստուած ինքը միջամուխ եղաւ։ Գիտէք, եթէ երթանք Աստուծոյ խօսքին, Յիսուսի խօսքերով, ի՞նչ է առաջին եւ մեծագոյն պատուիրանը։ Սիրէ քու Տէր Աստուածդ։ Եւ Յիսուս ըսաւ. «Ասոր նման ալ պատուէր մը կայ, ո՞րն է, սիրեցէք ձեր ընկերը ձեր անձին պէս»։ Երբ որ կը կարդանք Աստուծոյ խօսքը, Յիսուս կը պատուիրէ մեզի, որ սիրենք Աստուած մեր բոլոր սրտով, մեր բոլոր հոգիով, մեր բոլոր մտքով եւ էութիւնով։ Նաեւ սիրենք մեր ընկերները, մեր շուրջինները մեր նման։ Սիրելու պատուէր կայ, բայց գիտէք, նաեւ չսիրելու պատուէր կայ։ Պատուէր կայ մեզմէ իւրաքանչիւրին, որ չսիրենք։ Կը յիշէ՞ք համար մը, որ կ'ըսէ. «Մի սիրէք»։ Մի սիրէք այս աշխարհը եւ ինչ որ այս աշխարհի մէջ է։ Վասն զի ինչ որ այս աշխարհի մէջ է, առաջինը՝ աչքի ցանկութիւնը, մարմնի ցանկութիւնը, այս կեանքի ամբարտաւանութիւնը Հօրմէն չէ, հապա այս աշխարհէն է։ Մի սիրէք, սիրեցէք եւ մի սիրէք։ Եւ գիտէք, մասնաւորապէս, երբ մենք կը յաջողինք Աստուած սիրելու, ըսեմ ձեզի, կը ձախողինք աշխարհը սիրելու։ Բայց երբ կը յաջողինք աշխարհը սիրելու, կը ձախողինք Աստուած սիրելու։ Յիսուս իր խօսքին մէջ կ'ըսէ Յովհաննէս առաքեալի միջոցով. «Մի՛ սիրէք այս աշխարհը»։ Եւ գիտէք, սա մեր բնութեան մէջն է, քոյրեր, եղբայրներ։ Որքան որ վերստին ծնունդ ունեցանք, որքան որ Սուրբ Հոգիին լեցունութիւն ունեցանք, տակաւին մեր մէջ կայ հին մարդը։ Համաձա՞յն էք։ Հին մարդը, այդ անձը, որ կը պայքարի եւ կը պատերազմի քու կեանքիդ մէջ։ Եւ գիտէք, զայն գոհացնելը իր մեծագոյն փափաքն է, կ'ուզէ ինք, որ դուն զինք գոհացնես։ Եւ երբ կը խօսիմ հին մարդուն մասին, մի՛ սիրէք այս աշխարհը եւ ինչ որ աշխարհի մէջ է, առաջին պատերազմը, որ դուն կը պատերազմիս, քու հին մարդուդ հանդէպ է։ Եւ երկրորդը կը պատերազմիս աշխարհի ցանկութիւնը, աչքերու ցանկութիւնը, կեանքի ամբարտաւանութիւնը։ Սա երկու, ըսենք, ճակատներ են, որոնք որպէս հաւատացեալներ կը պատերազմինք։ Եւ գիտէք, այս պատերազմի մէջ շարունակելը եւ ընթացք պահելը հաւատքով անհնար է։ Նորէն կ'ըսեմ, անհնար է, եթէ Տէրոջը շնորհքը քու կեանքիդ մէջ չըլլայ։ Եթէ Տէրոջը զօրութիւնը քու մէջդ չըլլայ։ Գիտէք, երբ որ Հռոմայեցիս 6-րդ գլուխը կը կարդանք, այդ մեծ առաքեալը, Պօղոս առաքեալ, գիտէք ինչ կ'ըսէ։ Երբ կը խօսի հին մարդու մասին, երբ կը խօսի մեղքի օրէնքը, որ իր մէջ կը ներգործէ, եւ երբ կը խօսի, որ ինչ որ չեմ ուզեր, զայն կ'ընեմ, ոչ թէ ինչ որ կ'ուզեմ, զայն կ'ընեմ, հապա ինչ որ չեմ ուզեր, զայն կ'ընեմ։ Ի՞նչ ըսել կ'ուզէ, այդ հին մարդը որքան տիրած է եւ որքան տիրապետած է իմ կամքիս վրայ, որ շատ անգամ կ'ընեմ բաներ, որ ես չեմ ուզեր։ Սա ցոյց կու տայ, թէ մեր հին մարդուն հեռաւորութիւնը որքան զօրեղ է եւ զօրաւոր է։ Բայց գիտէ՞ք վերջաւորութեան ինչ կ'ըսէ։ Ինչ խղճալի մարդ եմ ես, ո՞վ զիս պիտի ազատէ այս մահացու մարմինէն, այս հին բնութենէն, ո՞վ զիս պիտի ազատէ այս մեղքի բնութենէն, կը կանգնի եւ կ'ըսէ. «Գոհութիւն Աստուծոյ»։ Միասին կրնա՞նք ըսել. «Գոհութիւն Աստուծոյ, մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի ձեռքով»։ Առաջին գոհունակութիւնը պիտի տանք, որովհետեւ մեզ մեղքի գերութենէն ազատող եւ մեզ ազատութեան եւ թագաւորութեան որդիներ եւ զաւակներ ընող Աստուածը Տէր Յիսուս Քրիստոսն է։ Գոհութիւն պիտի մատուցանենք, որ մեր այս ճամբորդութեան ընթացքին շատ մը պարագաներու մէջ եւ փորձութիւն եկաւ քու հին մարդուդ։ Դուն մերժեցիր, որովհետեւ շատ անգամ տեսար, որ քու մէջդ ներգործող զօրութիւնը քեզ յաղթութիւն տուաւ եւ դուն այդ փորձութենէն առանց վնասի եւ առանց վիրաւորուելու դուրս եկար։ Եւ կը նայիս այսպէս, կը խորհիս, թէ ինչպէս պատահեցաւ այս մէկը։ Անոր համար, որ Սուրբ Հոգին քեզի հետ էր, եւ Սուրբ Հոգին քեզ կը զօրացնէր, եւ Սուրբ Հոգին քեզ կ'օգնէր, որպէսզի կարենաս քու ճամբորդութիւնդ, հոգեւոր հաւատքի ճամբորդութիւնդ շարունակես։ Գոհութիւն Աստուծոյ, մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի ձեռքով։ Եթէ մենք մնայինք առանց Սուրբ Հոգիին, քեզի ըսեմ, ոչ մէկ փորձութեան դէմ կարող ենք յաղթութիւն ունենալ։ Ոչ մէկ փորձութեան դէմ կարող ենք յաղթութիւն ունենալ։ Բայց որովհետեւ այն Հոգին Հայրը ղրկեց եւ քու եւ իմ մէջս կը բնակի Սուրբ Հոգին, մեր տկարութեան ատեն, կ'ըսէ, մեզ օգնութեան կը հասնի։ Նաեւ կ'ըսէ. «Ամէն բանի կարող եմ անով, որ զիս զօրացուց»։ Քու այս տարուայ հոգեւոր յաղթութիւններդ եւ նուաճումներդ կը պարտիս Տէր Յիսուս Քրիստոսի։ Եւ անոր համար կեցիր եւ շնորհակալութիւն յայտնէ։ Ամէն յաղթութիւն, որ հիմա Սուրբ Հոգին քու միտքդ կը բերէ, երբ մինակ էիր, երբ առանձին էիր, երբ աչքեր չկային քեզի դիտող, եւ դուն այդ բոլորին մէջէն անցար, երբ անոր ետին մեծ շահեր կային, բայց կանգնեցար, ըսիր, որ «Տէր, զօրացուր ինծի, որ կարենամ յաղթութիւն ունենալ»։ Եւ Տէրը քեզ զօրութիւն տուաւ եւ այդ բոլորէն անցար, սա կը պարտիս Տէր Յիսուս Քրիստոսի։ Շնորհակալ եղիր ամէն յաղթութեան համար։ Հին մարդուդ վրայ յաղթութիւն տանիլը մեծագոյն յաղթանակն է։ Այդ անձնակեդրոն կեանքը, որ ամէն մարդու մէջ կը ծնի, երբ երեխան աս աշխարհ կու գայ։ Անձնակեդրոն կեանքը, որ ոտքեր ունի, երկու ոտքեր։ Մէկը եսասիրութիւնը, մէկը հպարտութիւնը։ Քու անձնակեդրոն կեանքդ առջեւ տանող հպարտութիւնդ եւ անձնասիրութիւնդ, որ կը տանին քեզի, բոլորը կը տանին պարտութեան։ Աստուած զօրութիւն տուաւ եւ հասկցար, որ Քրիստոսի հետ խաչ ելլելը կը նշանակէ ապրիլ ոչ թէ ես, հապա Քրիստոս ինքը։ Գիտէք, այս խօսքը քեզի, այս խօսքը քեզի հոգեւոր յաղթութեան բանալիները տուաւ։ Ամէն անգամ որ Աստուծոյ խօսքը կը լսես եւ անիկա քեզի հոգեւոր նոր բանալի մը կու տայ յաղթութիւն տանելու, եւ անիկա երբ կը գործադրես, կեանքիդ մէջ հոգեւոր նուաճումներ կ'ըլլայ։ Մենք այսօր Աստուծոյ փառք պիտի տանք։ Շնորհակալ եղիր ամէն մի, ամէն մի հոգեւոր յաղթութեան համար, որ Աստուած այս տարի քու կեանքիդ մէջ իր շնորհքովը քեզի յաղթութիւն տուաւ։ Եւ ես պիտի խնդրեմ Կարպիս եղբօրմէն, որպէսզի գայ, ոչ թէ միայն խօսք խօսինք, հապա շնորհակալութիւն յայտնենք։ Կարպիս, եկուր եւ ամէն մի հոգեւոր նուաճումի եւ յաղթութեան համար, տղաս, որ Տէրը մեզ այս տարի թէ անձնական եւ թէ եկեղեցիով մեզի տուաւ, եկուր շնորհակալութիւն յայտնէ իրեն։ Հալելույա։ Երկնաւոր Հայր, գոհութեամբ, Տէր, շնորհակալութեամբ քու առջեւդ կը կանգնինք, ով Տէր։ Այո, Տէր։ Շնորհակալ ենք, Տէր, այն բոլոր յաղթութիւններուն համար, Տէր, որ դուն մեզի շնորհեցիր, Տէր։ Ամէն։ Շնորհակալ ենք, որ Սուրբ Հոգին ղրկեցիր, Տէր, երբ մեզի որբեր չձգեցիր, ով Տէր, մեր կողքին կանգնելու, Տէր, մեր տկարութեան մէջ հասար, ով Տէր։ Մենք երբ ինկած էինք, մեզի բարձրացուցիր, Տէր, երբ տկար կը զգայինք, Տէր, քու զօրութիւնդ եւ քու շնորհքդ հանգչեցաւ մեր վրայ, ով Տէր։ Շնորհակալ ենք, ով Տէր, ինչպէս, Տէր, առաքեալը, Տէր, նոյն աղօթքը, Տէր, այսօր կը բարձրացնենք, բայց գոհութիւն Աստուծոյ, որ Յիսուս Քրիստոսի ձեռքով յաղթութիւն ունինք ամէն դժուարութեան վրայ, ամէն addiction-ի վրայ, ամէն փորձութեան վրայ, որ մեզի դիւրաւ կը պաշարէ։ Տէր, շնորհակալ ենք, որ դուն մեր կողքին եղար, քու խօսքը, Տէր, կ'ըսէ, որ եթէ Աստուած մեր կողքին է, ո՞վ կրնայ մեզի հակառակ ըլլալ։ Այո, Տէր, գոհութիւն քեզի, որ դուն մեր կողքին կանգնեցար, Տէր, եւ որեւէ մէկ դժուարութիւն, Տէր, մեզ չի կրնար յաղթել, որովհետեւ դուն արդէն յաղթեցիր, ով Տէր, եւ մենք այսօր այն գործին համար, որ դուն խաչին վրայ կատարեցիր, կու գանք կ'ըսենք, Տէր, քու յաղթութիւնովդ մենք յաղթեցինք, եւ այդ շնորհքը կը վայելենք, ով Տէր, այսօր։ Շնորհակալ եմ, Տէր, որ նոր կեանքը, Տէր, յաղթեց, Տէր, դժոխքի դռներուն վրայ։ Այսօր, Տէր, կը կանգնինք, Տէր, իբրեւ հոգեւոր ընտանիք, կ'ըսենք գոհութիւն ունինք, ով Տէր, որովհետեւ դուն յաղթեցիր եւ մենք յաղթեցինք, Տէր, քու շնորհքովդ, ով Տէր։ Գոհութիւն կու տամ, Տէր, որ, Տէր, մինչ, Տէր, մարդիկ չէին տեսներ այդ դժուարութիւնները, փորձութիւնները, քու աչքերդ մեզի տեսան, Տէր։ Տէր, դուն հանգիստ չառիր, Տէր, մեր վրայ հսկելէն, ով Տէր։ Քու աչքերդ, Տէր, ընդմիշտ մեր վրայ էին, ով Տէր, եւ մեր տկարութեան մէջ, Տէր, դուն մեր կողքին կանգնեցար, ով Տէր։ Տէր, այս բոլոր յաղթութիւնները, Տէր, կը խօսին քու սիրոյդ մասին, ով Տէր, քու անձնաւորութեանդ մասին, ով Տէր, որ դուն մեր սիրող հայրն ես, ով Տէր։ Տէր, մինչ սատանան կու գայ գողնալու եւ սպաննելու, դուն եկար կեանք եւ յաղթութիւն եւ ալ աւելի կեանք տալու, ով Տէր։ Այսօր մենք կ'ապրինք, յաղթանակ ենք եւ յաղթողներ ենք, Տէր, քու գործիդ շնորհիւ, ով Տէր, քու շնորհիւդ, եւ քեզի կը պարտինք, ով Տէր, որպէսզի, Տէր, քու փառքդ, Տէր, տեսնուի մարդոց միջեւ, ով Տէր։ Շնորհակալ ենք, Տէր, շնորհակալ ենք մեր թագաւորը, մեր անպարտ թագաւորը, մեր յաղթող թագաւորը, որ, Տէր, դուն եկար եւ մեզի ընտրեցիր իբրեւ յաղթող որդիներ, ով Տէր։ Շնորհակալ ենք, ով Տէր, քեզի, Տէր։ Յիսուսի անունով կ'աղօթեմ։ Ամէն։ Ամէն։ Հալելույա։ Ամէն։ Փառք իր սուրբ անուանը։ Իրապէս, իրապէս Տէրոջը շնորհքով յաղթողներ ենք։ Դարձիր քովինիդ, ըսէ, դուն չեմփիըն ես։ Դուն յաղթող ես Քրիստոսի շնորհքով։ Ամէն։ Հալելույա։ Եկէք զօրաւոր օրհնենք Տէրոջ անունը։ Ալէլուիա։ Փառք իր սուրբ անուանը։ Երկրորդ բանի համար, որ շնորհակալութիւն պիտի յայտնենք, մեր եկեղեցիին համար, նոր կեանքին համար։ Այս ընտանիքին համար, որ Աստուած մեզ հաւաքեց, միացուց, միաւորեց, եւ մենք կրցանք այս տարուայ ընթացքին Տէրոջ շնորհքով, Տէրոջ շնորհքով այն ինչ որ Աստուած կամեցաւ որ ընենք, ըրինք։ Գիտէք, շատ ծառայութիւններ ունեցանք, մեր եկեղեցւոյ ընդհանուր պաշտամունքները, չորեքշաբթի օրերու մեր Bible study-ն, աղօթքի երեկոներ ունեցանք, հոգեգալստեան աղօթքի երեկոներ ունեցանք, համագումար ունեցանք, աւետարանչական պաշտամունքներ ունեցանք, կիրակնօրեայ դպրոց, պատանեաց, երիտասարդաց, քոյրերու պաշտամունք։ Գիտէք, ասոնք բոլորը շատ լաւ բաներ են, որ մենք իրականացուցինք։ Բայց գիտէք, ասոնց մէջ ամենէն կարեւոր բանը ի՞նչ է։ Ասոնց մէջ ամենէն կարեւոր բանը Աստուծոյ ներկայութիւնն է։ Առանց Աստուծոյ ներկայութեան այս բոլոր հաւաքները կրնայ միայն հաւաքի մը վերածուիլ ընկերային։ Ամէն անգամ որ կը կանգնիմ Տէրոջ առջեւ, կ'ըսեմ. «Տէր, քու ներկայութիւնդ խիստ կարեւոր եւ անհրաժեշտ է»։ Եւ մենք անիկա պէտք ունինք։ Եւ կրնամ հաւատքով եւ ուրախութիւնով ըսել, որ Աստուած երբեք իր ներկայութենէն մեզ չզրկեց։ Ամէն անգամ որ եկանք այստեղ եւ իր երեսը փնտռեցինք, Տէրը ինքզինքը յայտնեց։ Տեսանք զինքը, վայելեցինք զինքը, շօշափեցինք զինքը, որովհետեւ Տէրը հաւատարիմ է։ Որովհետեւ Տէրը բարի է, քոյրեր, եղբայրներ։ Բոլոր ծառայութիւնները շատ կարեւոր են, բայց մեծագոյն բանը իր ներկայութիւնն է։ Ինք երբ հոս մեր մէջն է, այս հաւաքը երկնքի պաշտամունքի կը վերածուի։ Այս հաւաքը երկնային մի հաւաքի կը վերածուի։ Եւ իմ եւ քու պէտքը եւ կարիքը այն է։ Մեզմէ շատ աւելի յաջող, մեզմէ շատ աւելի մեծ եւ մեզմէ շատ աւելի կազմակերպուած միութիւններ կան թերեւս։ Բայց մեր եւ անոնց տարբերութիւնը, որ Տէրը մեր մէջ ներկայ է։ Եւ անիկա Քրիստոսի մարմինը կը կազմէ։ Դուն եւ ես անոր մարմնին անդամները կ'ըլլանք։ Անիկա Քրիստոսի ընտանիքը կը կազմէ։ Դուն եւ ես եղբայր եւ քոյր կ'ըլլանք։ Ալէլուիա, փառք ըլլայ։ Սա կ'իրականանայ Տէրոջը ներկայութիւնովը։ Եւ այսօր ես Աստուծոյ փառք պիտի տամ, որ Աստուած իր ներկայութիւնը մեզմէ չխնայեց։ Կրնամ ասիկա սրտիս խաղաղութիւնով ըսել, որ Տէրը իր ներկայութիւնովը այս տարի մեզի հետ եղաւ։ Ինչպէս Իսրայէլի ժողովուրդը անապատին մէջ ցերեկը ամպի սիւնով եւ իսկ գիշերը լոյսի սիւնով հետերնին քալեց ամբողջ այդ իրենց ճամբորդութեան ընթացքին։ Յունուար 1-էն մինչեւ այսօր 28 դեկտեմբեր Տէրը մեզի հետ քալեց, Տէրը մեզի հետ եղաւ եւ երբեք մեզ չլքեց։ Փառք ըլլայ։ Օրհնեալ ըլլայ մեր Տէրը։ Եւ այս ուղղութեամբ կ'ուզեմ նորէն շնորհակալութեան աղօթք բարձրացնել եւ պիտի խնդրեմ Մարալ քոյր գաս եւ շնորհակալութիւն յայտնես մեր եկեղեցիին համար, որ Տէրը իր ներկայութեամբը մեզի հետ եղաւ։ Ալէլուիա, փառք քեզի, ով Տէր։ Շնորհակալ ենք, Հայր, այս առաւօտեան մեր սրտերը լեցուն է շնորհակալութիւնով, մեր բերանները լեցուն են օրհներգութիւնով եւ փառաբանութիւնով, ով Տէր։ Տէր Յիսուս, ականատես եղանք այն ինչ որ ըրիր, Տէր, այս եկեղեցիին մէջ, այս սրբարանին մէջ, այս տաճարին մէջ, ով Տէր, այս տարուայ սկիզբէն մինչեւ այս օրս, ով Տէր, վայելեցինք քու սէրդ, վայելեցինք քու ներկայութիւնդ, վայելեցինք քու հոգիդ, Տէր Յիսուս, tangible կերպով, շօշափելի կերպով, ամէն մէկուս կեանքի մէջ։ Շնորհակալ ենք, Տէր Յիսուս, որ դուն այս եկեղեցիին գլուխն ես եւ դուն այն անկիւնի քարն ես, որ կը պահես մեզի, կը մէկտեղես մեզի, ով Տէր։ Շնորհակալ եմ, Տէր Յիսուս, որ դուն բարի հովիւի նման, Տէր, հովանաւորեցիր մեզի, հովանաւորեցիր ամէն մէկ պաշտամունք, ըլլայ, Տէր Յիսուս, ընդհանուր պաշտամունքը, ըլլայ մանուկները, պատանիները, երիտասարդները, Տէր, շաբթուայ մէջ Bible study-ն, եկեղեցին, ամէն բան հովանաւորեցիր։ Սուրբ Հոգի Աստուածս, շնորհակալ եմ, որ ամէն մէկ պաշտամունքին ներկայ եղար, մեր սրտերը բացիր, մեր մտքերը բացիր, որպէսզի քու յաւիտենական խօսքդ հասկնանք, ըմբռնենք, Տէր։ Շնորհակալ ենք, Սուրբ Հոգի Աստուածս, որ մեր շրթները բացիր, որպէսզի փառաբանենք, ամէն մէկ պաշտամունքին փառաբանեցինք քեզ, մեծարեցինք քեզ, ինչ մեծ շնորհք, ինչ մեծ օրհնութիւն ամէն մէկուս համար։ Շնորհակալ ենք այս եկեղեցիին համար, որ մեզի տուիր, մեր հօրը տունն է, ամէն կիրակի, Տէր, ուրախութիւնով կու գանք, Տէր, ցնծութիւնով կու գանք, Տէր, որպէսզի քու զաւակներուդ հետ մէկտեղ, այս յաւիտենական ընտանիքիդ հետ մէկտեղ քեզ պաշտենք, քեզ փառաւորենք։ So այսօր շնորհակալ ենք այս տան համար, շնորհակալ ենք այս եկեղեցիին համար, շնորհակալ ենք այս սրբարանին համար, Տէր։ Շնորհակալ ենք, գոհ ենք յաւիտեան, օրհնեալ ըլլայ քու մեծ հզօր անունդ, փառաւորուիր այս տան մէջ, մինչեւ քու փառաւոր երկրորդ գալուստդ։ Յիսուսի անունով խնդրեցի։ Ամէն։ Ամէն։ Հալելույա։ Փառք իր սուրբ անուանը։ Հալելույա։ Փառք իր սուրբ անուանը։ Այո, այս տարի Տէրոջը ներկայութիւնը մեր պաշտամունքներուն ընթացքին շօշափելի կերպով յայտնի էր եւ փառք իր սուրբ անուանը։ Գիտէք, երրորդ պատճառը, որ այսօր մենք կ'ուզենք գոհունակութիւն եւ շնորհակալութիւն յայտնել, ի՞նչ է, գիտէք, երրորդ պատճառը։ Երրորդ պատճառը այն է, որ Աստուած ոչ թէ միայն իր ներկայութիւնովը մեզի հետ եղաւ, եւ Աստուած ոչ թէ միայն իր խօսքովը մեզի հետ ներկայ եղաւ, հապա խօսքին հետ հետեւեցան Աստուծոյ հրաշքները, Աստուծոյ նշանները, Աստուծոյ սքանչելիքները եւ Աստուծոյ բժշկութիւնները։ Երբ որ Տէրոջը խօսքը եւ ներկայութիւնը կայ, անոնց կը հետեւին հրաշքները, բժշկութիւնները եւ նշանները։ Եւ ամէն կիրակի, երբ մենք աղօթքի նիւթեր ունինք եւ եղբայրներ եւ քոյրեր աղօթքի նիւթեր կը դնեն, որոնց համար կ'աղօթենք, ձեզի ըսեմ, որ Աստուած այն խնդրանքները պատասխանեց մասնաւորապէս, երբ մենք հաւաքուեցանք իրարու հետ աղօթելու։ Գիտէք, չորեքշաբթի օրերը մենք Bible study կ'ընենք։ Եւ Bible study-ին երկրորդ բաժինը աղօթք է, եւ մենք այնտեղ աղօթք կ'ընենք։ Ձեզի կարճ վկայութիւն մը։ Ասկէ քանի մը շաբաթներ առաջ Ապու Տապիէն միացող քոյր մը ունինք, որ մեզի կը միանայ, եւ խնդրեց, որ երիտասարդ մը կայ, որ cancer է, եւ բուժման process-ի մէջն է։ Ըսաւ, որ եկէք աղօթենք իրեն համար։ Cancer է ուղղակիօրէն։ Եւ մենք սկսանք աղօթելու, սիրելի քոյրեր, եղբայրներ, անոնք, որոնք կը միանան, գիտեն, որու մասին կը խօսիմ։ Անոնք, որոնք կը միանան չորեքշաբթի օրերը, գիտեն, սկսանք աղօթելու, սկսանք յայտարարելու բժշկութիւն։ Գիտէք, երկու շաբաթներ առաջ այդ քոյրը եկաւ եւ ըսաւ. «Սիրելի եղբայրներ եւ քոյրեր, ձեզի լաւ լուր մը ունիմ։ Վերջին քննութիւնները ցոյց տուին, որ cancer free է այս եղբայրը»։ Ալելույա։ Գիտէք, Աստուած չի նայիր դուն ով ես, ինչպիսի կարողութիւններ ունիս, Աստուած կը նայի, որ դուն իր տուած պատուէրը կը կատարես հաւատարմօրէն աղօթելու։ Աստուած կանչած է մենք աղօթենք հիւանդներուն վրայ, իշխանութիւնով աղօթենք եւ հրաշքներ եւ նշաններ, եւ վստահ եմ ես, ձեզմէ իւրաքանչիւրին կեանքին մէջ այս տարի Աստուած որքան հրաշքներ ըրաւ, որքան նշաններ ըրաւ, որքան բժշկութիւններ ըրաւ, եթէ առիթ տամ ձեզի, բոլորդ ալ պիտի ելլէք, մէկիկ-մէկիկ վկայէք։ Այսօր անոր համար շնորհակալութիւն պիտի յայտնենք։ Կեցիր Աստուծոյ եւ իրեն շնորհակալութիւն յայտնէ ամէն անլուծելի հարցերը, որ Աստուած այսպէս միջամտեց եւ լուծեց։ Թերեւս դուն պետական թուղթերու հարցեր ունէիր, թերեւս դուն դատական հարցեր ունէիր, թերեւս դուն ընտանեկան հարցեր ունէիր, եւ հրաշքէ դուրս ոչ մէկ բան կրնար օգնել քեզի։ Եւ Աստուած իր հրաշալի միջամտութիւնը, հրաշքներ գործող Աստուածը, նշաններ գործող Աստուածը եկաւ եւ քու կեանքիդ մէջ այդ հանգուցուած հարցը լուծեց։ Փառք ըլլայ։ Բժշկութիւն է անիկա, արկած էր անիկա, accident էր անիկա, որեւէ մէկ հանգուցուած նիւթ մըն էր անիկա, չեմ գիտեր, բայց Աստուած ամէն մէկերնուդ կեանքի մէջ հրաշքներ ըրաւ։ Եւ անոր համար հիմա շնորհակալութիւն պիտի յայտնենք։ Ամէն։ Սիրտը շնորհակալութեամբ լեցուր։ Եւ երբ Անձեր կու գան եւ կ'աղօթեն այստեղ, միացիր իրենց, ամէն ըսէ, այո ըսէ, անիկա քու աղօթքդ կ'ըլլայ շնորհակալութեան Տէրոջը։ Պիտի խնդրեմ Ալինա քոյր, եթէ կը հաճիս, եկուր եւ շնորհակալութիւն յայտնէ Աստուծոյ բոլոր հրաշալի եւ հզօր գործերուն համար, որ մեր եղբայրներուն, քոյրերուն կեանքին մէջ եւ մեր եկեղեցիին կեանքին մէջ ըրաւ։ Կարելի է հայերէն եւ անգլերէն քիչ մը խառնեմ։ Ինչպէս որ ուզես անգլերէն ըրէ, no problem։ Կ'ընեմ, սիրով։ Yes, thank you, Lord. We come to you, Lord. We enter your gates with thanksgiving, Lord, and we enter your courts with praise because you are worthy, Lord. You are faithful, Lord. You have walked through the fire with us, Lord, and we have come out the other side, Father God. In Isaiah 40, you already said to us, you will renew our strength like the eagles, Lord. Amen. And this year, in every challenge that we've faced, Father God, you have been there with us. Lord Jesus, you have walked with us. You have held our hand through that, Lord God. Holy Spirit, you have been our friend and our comforter and our counselor. Lord. And we stand here today as a testimony of how wonderful you are in our lives, how present you are in our lives, Lord. Lord, that you have worked miracles in our lives. We still see miracles today, Lord God. Amen. You are a miracle working God. You healed the lepers, you healed the sick, you opened the Red Sea, Lord, and you still do it today. You raise the dead today. Amen. Lord God, the testimony that we are standing here today with everything that we've faced is a testimony to your name alone, Lord Jesus. You are worthy. Այո։ We raise our thanks to you, Lord, for your name is the highest name of all, name above all names. We are here today to give you thanks. Lord God, I give you thanks for healing in my life, Lord God. Amen. I give you thanks that last year, this time, I was in desperation. But right now, I stand here healed, Lord God, praising your name. As many of my sisters and brothers here today who have testified, you, Lord, to your miracles, whether it has been in their work, whether it has been after car accidents, whether it has been in their health, Lord God, they are here today to give you thanks. Yes, Lord. With everything that they're facing and everything that they see, Lord God, they are still here walking, talking, praising your name, Lord God. And that is a miracle that you sustained us in 2025, that you have a plan for us. As you said in Jeremiah, for you know the plans that you have for us, and your plans for us are good, Lord God. So we declare that your name is the highest, no name is above your name, no weapon formed against us shall prosper, for our God walks with us, and we are a testimony to those miracles today, Lord God. Thanks be to your name. Amen. Name above all names, Lord of lords and King of kings. Yes. You are worthy of our thanks and our praise today in Jesus' name. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Փառք իրեն։ Հալելույա։ Նոր Կեանքը կը հաւատայ, որ եւ ուր որ Աստուծոյ խօսքը ճշմարտութիւնով կը քարոզուի, անոնց կը հետեւին հրաշքները, նշանները եւ սքանչելիքները։ Խօսքը երբ ճշմարտութիւնով կը քարոզուի, պիտի հետեւին մնացեալ բաները, խնդիր մը չունինք։ Եւ կը հաստատենք անիկա Յիսուսի անունով, փառք ըլլայ։ Հալելույա։ Չորրորդ բանը, որուն համար շնորհակալութիւն պիտի յայտնենք, սիրելի եղբայրներ եւ քոյրեր, որ Աստուած այս տարուայ ընթացքին, առաջին օրէն մինչեւ այսօր, մեր բոլոր նիւթական կարիքները լեցուց իր ճոխութեանը չափով։ Գիտէք, նիւթական կարիքները լուրջ կարիքներ են։ Եւ երբ մենք կու գանք անոր առջեւ կը կենանք եւ երբեմն կը տեսնենք, որ որքան դժուար կացութեան մէջ ենք նիւթականօրէն, եւ թերեւս ունինք ժամ մը, ունինք ժամանակ մը, որ այդ ժամուն պէտք է, որ այդ պէտքը ինծի հասնի։ Եւ կը կենանք եւ Աստուծոյ առջեւ կ'ըսենք. «Տէր, խոստումներ տուող Աստուածն ես, եւ իմ Աստուածս ձեր բոլոր պիտոյքները պիտի լեցնէ», կ'ըսես, ով Տէր։ Եւ գիտէք ինչ կը պատահի։ Եւ վստահ եմ, որ ամէն մէկէնիդ, իւրաքանչիւրնիդ աս վկայութիւն ունիք։ Կու գայ այն օրը, կու գայ այն ժամը, եւ Աստուած կը տեսնես, որ երկինքը կը բանայ եւ իր օրհնութիւնները քու վրադ կը թափէ։ Եւ դուն բանի մը կարօտութիւն պիտի չունենաս, որովհետեւ Տէրը քու հովիւդ է։ Հալելույա։ Փառք իր սուրբ անուանը։ Ամէն։ Հալելույա։ Գիտէք, սիրելիներ, Աստուած խոստում տուած է, որ մեր կարիքները լեցնէ։ Երբեմն մենք կարիքները եւ մեր փափաքները իրար կը խառնենք։ Երբեմն մենք շատ բաներ կը փափաքինք, շատ բաներ կը ցանկանք, Աստուած խոստում չէ տուած անոնց, Աստուած խոստում տուած է քու կարիքներդ լեցնելու։ Եւ գիտէք, գեղեցիկ օրինակներէն մէկը, թերեւս ասկէ առաջ յիշած եմ, Ջորջ Միւլլըր, որ այս մարդը 20-րդ դարու սկզբնաւորութեան որբերու հայր կոչուեցաւ։ Եւ աւելի քան 2000 որբերու հոգատարութիւն տարաւ Անգլիոյ այդ թաղամասերուն վրայ, երբ երեխաներ հայր եւ մայր չունէին, համաշխարհային պատերազմէն ետք մէջտեղները մնացած էին։ Եւ այս մարդը այդ 2000 մօտաւորապէս երեխաները հոգ կը տանէր, կը կերակրէր, որեւէ մէկ բանկի account-ի մէջ դրամ չունէր։ Եւ առտու մը կ'արթննան եւ կու գան իրեն կ'ըսեն, որ գիտէք, ոչ դրամ ունինք, ոչ ալ ուտելիք ունինք, կէսօրին երեխաները անօթի են, եթէ բան մը չըլլայ։ Ջորջ Միւլլըր կ'ըսէ. «Տէրը պիտի հոգայ»։ Եւ կ'երթայ իր սենեակը։ Իր սենեակը, երբ որ իր մահէն ետք սենեակը կը մտնեն, կը տեսնեն, որ անկողինին քով գորգը կայ, գորգին վրայ երկու ձագ կայ։ Դանակով մկրատով չէր կտրած, ծունկերովը փորած էր։ Կը մտնէ եւ այդ ծունկերը կը դնէ այդ ձագերուն մէջ եւ կը սկսի աղօթելու։ Եւ երբ ժամը 12 կ'ըլլայ, սա վկայութիւն է, դուռը կը զարնուի եւ կ'ըսէ. «Այսինչ ընտանիքը փափաքեցաւ, որ այսօրուայ կէսօրուայ ճաշը այս երեխաներուն հոգ տանի»։ Եւ այդ 2000 երեխային ճաշերը կու գան եւ կը բաշխուին եւ այդ երեխաները կ'ուտեն։ Մեր Աստուածը այսպէս է։ Ամէն։ Եւ գիտէք, այս երկրի մէջ թերեւս մենք կ'ունենանք այսպիսի դժուարութիւններ, բայց վստահեցնեմ, որ երբ Միջին Արեւելքի կը դառնան մեր աչքերը, երբ կը դառնան մեր ընտանիքները, մեր սիրելիները, մեր եղբայրները եւ քոյրերը, շատ աւելի հզօր վկայութիւններ կայ անոնց կեանքի մէջ այս առնչութեամբ, երբ Աստուած ինչպէս հոգ կը տանի իրենց։ Բայց դուն, որ նիւթի մը նկատմամբ նիւթական տագնապի մէջ էիր, Աստուած եկաւ եւ միջամտեց։ Ովքե՞ր կը վկայեն այդ ուղղութեամբ։ Ամէն, հալելույա։ Կը հաւատամ, գիտեմ, որ Աստուած քու կարիքներդ լեցնող հաւատարիմ տուողն է քեզ։ Գիտէք, խօսքի մէջ ինչ կը կարդայ, կ'ըսէ, Աստուած քեզի առողջութիւն կու տայ, որպէսզի աշխատիս եւ կարենաս քու օրապահիկդ ապահովես։ Առողջութիւն տուողը, կեանք տուողը քեզի ինքն է, որպէսզի կարենաս աշխատիլ եւ ապրիլ։ Եւ գիտէք, որքան գեղեցիկ խօսքեր կան։ Ժողովողի 5-րդ գլխուն մէջ, գոնէ որ աս համարը ձեզի կարդամ, հալելույա։ Ժողովողի 5-րդ գլխուն, 10-րդ համարին մէջ, կամ Ժողովողի 3-րդ գլխուն 10-րդ համարը։ Նայեցէք ինչ կ'ըսէ։ Նաեւ ամէն մարդու ուտելն ու խմելը եւ իր բոլոր աշխատութենէն բարիք վայելելը Աստուծոյ պարգեւն է։ Ուտելդ, խմելդ եւ բոլոր աշխատութենէդ բարիք վայելելդ, այսինքն, երբ կ'աշխատիս եւ այդ վարձքդ կ'առնես, այդ փոխարէնը կ'առնես, wage-դ կ'առնես, ասոնք բոլորը Տէրոջը բարիքն է։ Աստուած քեզի կեանք տուաւ, Աստուած քեզի ուժ, կարողութիւն տուաւ, որ աշխատիս, որպէսզի կարենաս քու օրապահիկդ առնել։ Եւ այսօր Տէրը ամէն շաբաթ հոգ կը տանի, ամէն շաբաթ պէտքերդ կու տայ։ Եւ մանաւանդ պատահեցաւ, որ հրաշալի միջամտութիւններ ըրաւ։ Այս տարի իմ կեանքիս մէջ Աստուած հիանալի եւ հրաշալի միջամտութիւն մը ըրաւ, որ իմ մտքէս, իմ խորհուրդներէս ամբողջական կերպով դուրս էր։ Չկար այդպիսի երեւոյթ մը, միտք մը, գաղափար մը։ Եւ այս տարի Աստուած կարիք մը կար, որ լեցուց իմ կեանքիս մէջ, որ կը կենամ եւ մինչեւ հիմա կ'ըսեմ. «Ով Տէր, ինչպէ՞ս եղաւ այս մէկը»։ Աստուած հաւատարի՞մ է։ Աստուած կարիքներդ կը լեցնէ՞։ Աստուած լեցուց կարիքներդ։ Շատ լաւ։ Ռաֆի եղբայր, կրնամ խնդրել, որ գաս եւ յատուկ կերպով շնորհակալութիւն յայտնես Աստուծոյ այն բոլոր բարիքներուն, մանաւանդ նիւթական։ Նիւթականը կարեւոր է մեր կեանքի մէջ։ Անոր համար անոր հայթայթուիլը մեզ խաղաղութիւն կու տայ, մեզ կը հանգստացնէ։ Եկէք շնորհակալութիւն յայտնենք եղբօր հետ այս առնչութեամբ։ Այո, Տէր, եկած ենք քու առջեւդ, իրապէս յայտարարելու նախ, որ դուն մեր հոգացող հայրն ես, Տէր։ Ամէն, Տէր, հալելույա։ Իրապէս, Տէր, մեր հոգացող հովիւն ես, մեր առաջնորդն ես։ Կ'ուզենք յայտարարել եւ կ'ուզենք շնորհակալութիւն յայտնել, Այո, Տէր։ փառաբանել, որ այս տարի, Տէր, 2025-ը մեզ օրհնեցիր ամէն տեսակ բարիքներով, Ամէն։ յատկապէս նիւթական Այո, Տէր, բարիքները։ Այո, Տէր։ Շնորհակալ ենք, Տէր Յիսուս, իրապէս, Տէր, փառք կու տանք, իրապէս, երբ որ պահ մը հիմա այս վայրկեան կ'երեւակայեմ, որ շատ անգամ հրաշալիքներ ըրիր, աննման գործեր ըրիր, որ իրապէս զարմացուցիր, Տէր Յիսուս։ Տէր, փառք Ես նաեւ փառք կու տամ, որ մեզի առողջութիւն տուիր, որ կրցանք մեր գործերը աշխատինք եւ կարողացանք Այո, Տէր։ այդ օրհնութիւնը, այդ շնորհքը վայելեցինք, Տէր Յիսուս։ Շնորհակալ ենք, Տէր Յիսուս, քեզի։ Thank you, Lord. Փառք, պատիւ քեզի, Տէր Յիսուս։ Ամէն։ Կ'ուզենք նաեւ շնորհակալութիւն յայտնել եւ որ մեզի որեւէ ատեն կարիք կայ, որ չձգեցիր, Տէր Յիսուս։ Այո, Տէր։ Ամէն մէկ, ինչպէս եղբայրս ըսաւ, զարմանալի, հրաշալի գործեր գործեցիր։ Ամէն։ Եւ փառք կու տամ, որ մեզի գործ տուիր դարձեալ, ինչու չէ, ատա կ'ուզեմ փառք տալ, Տէր։ Եւ կ'ուզեմ շնորհակալութիւն յայտնել նաեւ, Տէր, որ կրցանք մենք ալ շնորհքը տուիր, որ մենք ալ մեր նիւթականէն քու թագաւորութեան բաժին բերել, Տէր Յիսուս, Ամէն, որ դուն արժանի ես, Տէր Յիսուս։ Այո, Տէր, շնորհակալ ենք։ Փառք, պատիւ քեզի կը վայելէ, Տէր։ Ամէն։ Եւ կ'ուզենք որ ըսել, որ նիւթականը ծառայ է, ոչ թէ Տէրը, բայց դուն ես մեր Աստուածը, մեր հոգ տանող Աստուածը, եւ միայն քեզի կ'ապաւինենք, միայն քեզի կը վստահենք, եւ միայն քեզի, քու առաջնորդութիւնդ կը վայելենք ամէն ժամանակ, Տէր Յիսուս։ Շնորհակալ եմ, որ մեր զաւակները հոգացիր, շնորհակալ եմ, որ կրցանք մեր աղքատներուն օգտակար ըլլալ նաեւ մեր նիւթականով, եւ օգնել, շարունակենք այս շնորհքը 2026-ին ալ, Տէր, առատապէս վայելենք քու փառքիդ համար, Տէր Յիսուս։ Տէր, փառքը, պատիւը քեզի կը վայելէ երեկ եւ միշտ յաւիտեան։ Յիսուսի անունով խնդրեցի, Հայր։ Ամէն։ Ամէն, ամէն։ Տէրը օրհնէ, Ռաֆի եղբայր, հալելույա։ Տէրը հաւատարմօրէն մեր նիւթական կարիքներն ալ լեցուց։ Եւ վերջին տարբերակը, որ կ'ուզեմ ըսել, այսօր մենք նաեւ շնորհակալութիւն պիտի յայտնենք, գիտէք ինչի համար, որ Աստուած մեզ չարէն եւ փորձանքէն եւ մանաւանդ մեր թշնամիէն պահեց մեզի։ Գիտէք, երբ որ մենք կը կարդանք «Սիրեցէք քու Տէր Աստուածդ, սիրէ քու ընկերդ», նաեւ կայ «մի սիրեր», քիչ առաջ յիշեցի, եւ անոնց բոլորին գլուխը, անոնց բոլորին ետին գործողը, գիտէք, չարն է, սատանան է։ Եւ սատանան, որովհետեւ Աստուծոյ ոխերիմ թշնամին է, ոխերիմ թշնամին է, իր թշնամութիւնը եւ իր վրէժը, ոխերիմ, երբ կ'ըսեմ, այսինքն ոխ կայ իր սրտին մէջ։ Եւ այդ ոխերմութիւնը իր ինչպէս կրնայ յագեցնել, երբ Աստուծոյ սիրած մարդը, ձեռքերուն գործը, իր պատկերով ստեղծած մարդուն դէմ կ'աշխատի եւ մարդուն վնաս կ'հասցնէ։ Գիտէք, սատանան ամէն տեսակ թշնամական եւ վնասակար բաներ ընելու ծրագիր ունի ամէն օր եւ ամէն ժամ քեզի համար։ Քեզի համար, կողակիցիդ համար, ծնողքիդ համար, զաւակներուդ համար, իր նպատակը ի՞նչ է, քեզ զարնէ։ Իր նպատակը ի՞նչ է, քեզ գետին փռէ։ Իր նպատակը ի՞նչ է, որ քեզ պարտութեան մատնէ։ Ամէն նպատակը այն է, իր կեանքի մէջ դուն իր թշնամին ես։ Եւ իր բոլոր ուժը, իր բոլոր կարողութիւնը պիտի դնէ, որ քեզ վնաս հասցնէ։ Բայց այս տարի մենք տեսանք, իր այդ բոլոր ունեցած կարողութիւններովը, իր ունեցած բոլոր զէնքերովը, մեր Աստուածը մեզ պահեց իր ճիրաններէն, մեր Աստուածը մեզ պահեց իր կրակոտ նետերէն։ Եւ այսօր դուն եւ ես որպէս անհատ, որպէս ընտանիք, կանգնած ենք Տէրոջը ներկայութեան մէջ, կը յայտարարենք, որ Տէրը մեզ մեր թշնամիներէն պահեց։ Ամէն։ Գիտէք, Իսրայէլի ժողովուրդը, երբ անապատին մէջ 40 տարեայ ճամբորդութիւն ունեցաւ, ահաւոր կերպով թշնամիներ ունեցաւ։ Եւ ամէն անգամ, որ թշնամիները կու գային, Տէրը անոնց հետ էր եւ կը պատերազմէր։ Եւ շատ անգամ գիտէք ինչ կ'ըսէր. «Մի վախնաք, վասն զի պատերազմը իմ պատերազմս է»։ Գիտես, Աստուած քու կողքիդ կը կենայ եւ կ'ըսէ. «Մի վախնար, Համբիկ, քու պատերազմդ իմ պատերազմս է։ Պետիկ, մի վախնար, քու պատերազմդ իմ պատերազմս է։ Գեւորգ, մի վախնար, քու պատերազմդ իմ պատերազմս է։ Աստուած քու տեղդ պատերազմեցաւ չարին դէմ, որպէսզի դուն կարենաս ապահով այդ ճամբորդութիւնը մինչեւ այսօր։ Գիտէք, սիրելիներ, շատ անգամներ դուն անոր մէջ ոչ մէկ բան ըրիր, բայց ամէն բան Տէրը ըրաւ։ Այս պարագային այդպէս է, որտեւ ինք գիտէ, որ երբ քեզ մինակ ձգէ, դուն պարտութեան կը մատնուիս։ Թշնամին զէնքերը եւ ունեցած կարողութիւնները աւելի են, քան քուկդ։ Անոր համար եկաւ եւ քու կողքիդ կեցար։ Երբ որ սատանան եկաւ, որքան ատեն որ Տէրը քու քովդ է, նայեցաւ, Տէրը տեսաւ եւ ըսաւ. «Չեմ կրնար քեզի յաղթել, չեմ կրնար քեզի վնասել»։ Այսպէս է մեր Տէրը։ Որքան ատեն որ քու քովդ է եւ դուն իրեն հետն ես, Աստուած քեզ մինչեւ հոս բերաւ։ Գիտես, տասնեակ եւ հարիւրաւոր փորձանքներ եւ վտանգներ ծրագրած էր չարը այս տարուան ընթացքին, քեզի եւ քու ընտանիքդ զարնելու, քու երեխաներդ, քու զաւակներդ, քու թոռնիկներդ վնաս հասցնելու։ Աստուած իր բանակը ղրկեց, հրեշտակներու բանակը, եւ քեզ պահեց, ընտանիքդ պահեց, զաւակներդ, երեխաներդ։ Ասոնք բոլորը գիտէք, երբ մանրամասնութիւնները պիտի գիտնանք, երբ որ երկինք երթանք։ Դուն որ հիմա օթօ կը քշես, տուն կ'երթաս եւ ապահով կ'երթաս, փառք կ'ընես։ Մէկ հատ այն ատեն պիտի տեսնես, որ վաու, խենթի մէկը կու գար կոր եւ հոն տեղը Աստուած պզտիկ արգելք մը եղաւ, որ կենայ, որպէսզի դուն անցնիս, վերջը գայ եւ անցնի առանց traffic light-ին ուշադրութիւն ընելու։ Անցաւ եւ գնաց, միայն ֆայն կերաւ։ Իսկ եթէ Տէրը չպահէր, անիկա թէ ֆայն կու տար, թէ կու գար քու օթոյիդ կը զարնէր։ Այսպիսի պահպանութիւն ըրաւ։ Չարը, թշնամին վնաս հասցնող է։ Գիտէք Յիսուս իրեն համար ինչ ըսաւ։ Անիկա չի գար եթէ ոչ գողնալու, սպաննելու եւ կորսնցնելու։ Այս երեքը որեւէ մէկը չես սիրեր, չէ՞։ Ո՞վ կը սիրէ գողցուի, ո՞վ կ'ուզէ մեռնիլ, ո՞վ կ'ուզէ կորսնցնել։ Տէրը ըսաւ. «Ես իր դէմ կը կենամ»։ Քու եւ իր միջեւ Յիսուս կեցաւ։ Գիտէք, պատկեր մը կայ, որ այսպէս քար կու գայ, վերէն մեծ քարեր կը նետեն, եւ երեխայ մը կայ, մանուկ մը կայ, այսպէս կեցած է եւ այսպէս գանգատի մէջ է, մինչ Յիսուս կեցած է եւ այդ բոլոր քարերը իր կռնակին կու գայ եւ կը պաշտպանէ, առանց տեսնելու այս երեխան, որ Տէրը իրեն ինչպէս կը պաշտպանէ։ Թերեւս պզտիկ փշրանք մը եկած է եւ գլխուն դպած է եւ անոր համար կը գանգատի։ Քոյրեր, եղբայրներ, չտեսնուած փորձութիւններէն ազատագրուելու համար աւելի շնորհակալութիւն պիտի յայտնես, քան տեսնուածներէն։ Քեզի ինչո՞ւ կ'ըսեմ ասի, գիտէք, որովհետեւ անոնք շատ աւելի են, քան տեսածներդ եւ ապրածներդ։ Եւ անոնք, որոնք պատահեցան, Տէրը քեզ պաշտպանեց, քու թշնամիէդ քեզի ազատեց։ Եկէք շնորհակալութիւն յայտնենք, որ Տէրը քեզ իր բազուկովը քու ոխերիմ, իր ոխերիմ թշնամիէն քեզ պահեց, մինչեւ այսօր բերաւ, քու զաւակներդ, քու թոռներդ, քու ծնողքդ, եղբայրդ, քոյրդ, բոլոր սիրելիներդ Տէրը պահեց։ Եւ այս առնչութեամբ կ'ուզեմ, Անի քոյր, գաս եւ շնորհակալութիւն բարձրացնես, որ Տէրը մեզ մեր վաղեմի ոխերիմ թշնամիէն ազատեց։ Հալելույա։ Շնորհակալ ենք, շնորհակալ ենք ամէն բանի համար, որ այս տարուայ ընթացքին քու ներկայութիւնդ վայելեցինք։ Այո, Տէր։ Քո հզօր աջ բազուկդ տեսանք եւ քու զօրաւոր գործերդ ականատես եղանք։ Այո, Տէր։ Ինչպէս Իսրայէլի ժողովուրդին, ով Հայր, Եգիպտոսի երկրէն հանեցիր եւ անոնց Կարմիր ծովէն անցուցիր, Այո, Տէր։ այնպէս քու ներկայութիւնդ մեզի հետ էր։ Այո, Տէր։ Ամպի կրակի սիւնով մեզի հետ քայլեցիր եւ մեր կողքին եղար։ Շնորհակալ ենք, ով Հայր, բոլոր բարիքներուդ եւ ողորմութիւններուդ համար։ Տէր, այսօր կը կանգնինք եւ կ'ըսենք, ով Հայր, ու կ'աղօթենք, ով Հայր, որ մեզ պահես ամէն տեսակի դիւային յարձակումներէ, ամէն տեսակի չար վտանգներէ, ամէն տեսակի տեսանելի եւ անտեսանելի, Տէր Յիսուս, վտանգներէն, ու պահէ, պահէ մեզ անվտանգ, ու քու սիրոյ, Տէր Յիսուս, առատութեամբդ, ողորմութեամբդ խնայէ մեզ, ով Հայր։ Շնորհակալ ենք, ով Հայր, քու ըրած բոլոր պահպանութիւններուդ եւ պաշտպանութիւններուդ համար։ Տէր, շնորհակալ եմ այն պահպանութիւններուդ, որ իմ աչքերս չտեսան, բայց դուն, Տէր, որովհետեւ գիտես իմ ոխերիմ թշնամիս, որ իմ դէմ կը կենայ եւ իմ դէմ կը պատերազմի։ Տէր, դուն իմ կողքիս կենալով, իմ եւ թշնամիս առջեւ կեցար, ով Հայր, եւ իմ տեղ դուն պատերազմեցար, եւ այդ յաղթութիւնը շնորհեցիր ինծի, ով Տէր Յիսուս։ Տէր, մենք առանց քեզի ոչինչ ենք, ով Հայր։ Քու Հոգիդ է, որ մեր մէջ յաղթութիւն եւ զօրութիւն կը շնորհէ։ Տէր, այսօր կը կանգնինք, ով Հայր, եւ կը հռչակենք, ով Հայր, որ մեր դէմ պատրաստուած որեւէ զէնք պիտի չի յաջողի, ով Տէր Յիսուս։ Մեր դէմ լարուած ամէն տեսակի չար ծրագիր եւ չար խորհուրդ Յիսուսի անունով պիտի չի յաջողի։ Մեր եւ մեր ընտանիքներուն եւ մեր սիրելիներուն վրայ, ով Տէր Յիսուս, քու արեան ծածկոցդ կը հռչակենք, ով Հայր։ Տէր Յիսուս, պահէ մեր զաւակները, պահէ մեր սիրելիները, պահէ մեր հայ ազգը, պահէ քու եկեղեցիդ, ով Տէր, քու ծածկոցիդ տակ, ով Տէր։ Տէր Յիսուս, քու հովանիիդ ներքեւ պահպանուած ու պաշտպանուած ըլլանք։ Տէր, ինչպէս Իսրայէլին պաշտպանեցիր, այնպէս մեզի պիտի պաշտպանես։ Ինչպէս Իսրայէլին ազատեցիր, այնպէս մեզի պիտի ազատես։ Ինչպէս Իսրայէլին, Տէր Յիսուս, օգնեցիր, այնպէս մեզի պիտի օգնես։ Ու մեր երթը քեզի հետ ըլլալու է։ Եւ Նոր տարին, ով Հայր, քու ծածկոցիդ մէջ, քու ծածկոցիդ տակ ըլլալով մեր ոտքերը պիտի դնենք, ով Հայր։ Յիսուս Քրիստոսի անունով կը յայտարարեմ, ով Հայր։ Յիսուս, աստուածային, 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 Տէր Յիսուս, ներկայութիւնդ, ով Տէր, հրեշտակային բանակդ, ով Տէր, եւ գերբնական պահպանութիւնդ ամէն մէկ քոյր, քրոջս եւ եղբօրս կեանքին վրայ, ով Տէր Յիսուս։ Չըլլայ որ, ով Տէր, թշնամին մեր վրայ յաղթութիւն արձանագրէ, այլ թշնամին իւրաքանչիւր, Տէր Յիսուս, պարտութեան ենթարկէ, եւ Տէր Յիսուս, անիկա մեր ոտքերուն տակ դրած, յառաջ քայլենք յաղթութեան երթով, զօրութեան փառքով, քո առաջնորդութեամբդ, քո ներկայութիւնովդ, ով Տէր Յիսուս, ու մենք տանք փառքը քեզի, այն ինչ որ ըրիր, այն ինչ որ պիտի ընես, եւ այն ինչ որ տակաւին պիտի ընես մեր կեանքերուն մէջ, ու մեր սրտերը պիտի ուրախանան քու մեծամեծ գործերովդ եւ քու հրաշքներովդ։ Փառք քեզ, ով Տէր Յիսուս, փառք քեզ, ով Հայր, որ թշնամին ձեռքը պիտի չի տաս մեզի, այլ, Տէր, մենք պիտի յաղթենք քու անունովդ, քու զօրութիւնովդ եւ քու տուած յաղթութիւնովդ։ Փառք քեզ, Յիսուս, շնորհակալ ենք, ով Հայր։ Յիսուսի անունով աղօթեցի։ Թող այս ըլլայ, ով Տէր, մեր, ով Տէր, օրհնութիւնը գալիք տարուայ մէջ, անվտանգութիւն, առաջընթաց ընթացք, ով Տէր Յիսուս, եւ բարեհաճութիւնդ մեր կեանքի բոլոր օրերուն մէջ, քու ներկայութիւնովդ, քու զօրութիւնովդ եւ քու կարողութիւնովդ, ով Հայր։ Շնորհակալ ենք, շնորհակալ ենք, շնորհակալ ենք։ Յիսուսի անունով աղօթեցի։ Շնորհակալ եմ, որ կը լսես եւ կը պատասխանես։ Թող փառքը քեզի ըլլայ, ով Հայր։ Ամէն։ Հալելույա։ Thank you, Jesus. Ամէն։ Տէրը օրհնէ Անի քոյր, շնորհակալ ենք, փառք իր սուրբ անուանը։ Հալելույա։ Մենք այսօր, գիտէք, սիրելիներ, դեռ տակաւին քանի տարբերակներ կան, որոնց համար շնորհակալութիւն պիտի յայտնենք։ Անիկա պաշտամունքէն վերջ ձեզի պիտի ձգեմ։ Իւրաքանչիւրդ ունիք յատուկ փորձառութիւններ, որ կենաք եւ Աստուծոյ շնորհակալութիւն յայտնէք։ Գիտէք, այսօր ամսուն 28-ն է, 29, 30, 31։ Այս երեք օրերը կ'ընծայենք շնորհակալութեան։ Քոյրեր, եղբայրներ, նաեւ անոնք, որոնք մեզի կը հետեւին, այս երեք օրերուն ընթացքին կեցիր, շնորհակալութիւն յայտնէ։ Ինչ որ այսօր յիշուեցաւ եւ ինչ որ այսօր չի յիշուեցաւ, եւ Աստուած քու կեանքիդ մէջ իրականացուց եւ օրհնեց քեզի, կեցիր եւ շնորհակալութիւն յայտնէ։ Այս երեք մնացած օրերը կը հռչակենք շնորհակալութեան օրեր։ Ամէն։ Ամէն։ Երբ գալ տարի միասին հաւաքուինք, մէկտեղուինք, սիրելի եղբայրներ եւ քոյրեր, ձեր կեանքերը, ձեր երեսները շնորհակալութիւնով լեցուած այդ ժպիտները տեսնենք, իրար քաջալերենք եւ փառք տանք Աստուծոյ։ Հալելույա, փառք իր սուրբ անուանը։ Ուրեմն, հինգ բաներու համար շնորհակալութիւն յայտնեցինք։ Կրնանք արագ մը յիշել, առաջինը ի՞նչ ըսինք, որ Աստուած մեզի մեր տկարութիւններուն եւ մեր մեղքերուն, կեանքի մէջ գտնուող մեր տկարութիւններուն մէջի մեզի յաղթութիւն տուաւ։ Ամէն։ Երկրորդ բանը ի՞նչ ըսինք, որ Աստուած մեր եկեղեցին օրհնեց եւ մեծագոյն նուէրը իր ներկայութիւնն էր։ Անոր համար շնորհակալութիւն յայտնեցինք։ Երրորդ ի՞նչ ըսինք, որ Աստուած մեր եկեղեցիին եւ մեր կեանքին մէջ հրաշքներ, նշաններ եւ սքանչելիքներ ըրաւ։ Բժշկութիւններ տեսանք եւ անոնց համար շնորհակալութիւն յայտնեցինք։ Ամէն։ Չորրորդ ի՞նչ ըսինք, որ Աստուած մեր կարիքները լեցուց իր ճոխութեանը չափով։ Բանի մը պակաս չունեցանք։ Տէրը իմ հովիւս է, ես բանի մը կարօտութիւն պիտի չունենամ։ Գիտէք, հետաքրքրականը ինչ է, որ այս խօսքը կրնայ մէկը ըսել, որ իրապէս համեստ ընտանիքի կամ համեստ նիւթական պարագայի մէջ կը գտնուի եւ վստահած է։ Օր մը multi-millionaire, տասնեակ միլիոններու տէր ունեցող մարդու հետ կը խօսէինք եւ դարձաւ ըսաւ. «Տէրը իմ հովիւս է, ես բանի մը կարօտութիւն պիտի չունենամ»։ Ըսի. «Wow», ըսի, մի 100, 200 միլիոնի կը տիրէ։ Անշուշտ։ Հալելույա։ Եւ հինգերորդ եւ վերջին բանը ի՞նչ ըսինք, որ Տէրը մեզ մեր ոխերիմ թշնամիէն պահեց։ Անոր աչքերը վրադ էր, քեզի կը նայէր, վնաս պիտի հասցնէր։ Եւ գիտէք, ինչպէս քու սիրտդ կը կտրէ, քեզ կը վիրաւորէ։ Քու ամենէն սիրածիդ կը դպնայ։ Եղբօրդ, քրոջդ, կողակիցիդ, զաւակիդ, մօրդ, անոնց կը զարնէ եւ քու սիրտդ կը կտրէ, Տէրը պահեց քեզի, Տէրը պաշտպանեց քեզի։ Եւ այսօր մենք իր շնորհքով կեցանք եւ շնորհակալութիւն յայտնեցինք։ Եկէք ձեռքերնիս վեր բարձրացնենք, սիրելիներ, այսպէս, բոլորս միասին։ Տէր, շնորհակալ ենք, Տէր, շնորհակալ ենք, շնորհակալ ենք ամէն բանի համար, ով Տէր, որ այս տարի, 2025 թուականին, մեր կեանքերուն մէջ, Տէր, շնորհեցիր, ինչ որ ունեցանք, ինչ որ տուիր, ով Տէր, ամէն բանի համար, ամէն ատեն գոհութիւն տուէք Աստուծոյ, մեր Հօրը, Տէր Յիսուս Քրիստոսի ձեռքով։ Շնորհակալութիւն մատուցանողը քեզ կը փառաւորէ։ Շնորհակալ ենք, ով Տէր, եւ կ'ուզենք, որ փառաւորուի քու անունդ ամէն բանի համար։ Փառքը, պատիւը, մեծարանքն, օրհնութիւնը քեզի կը վայելէ։ Յիսուս Քրիստոսի անունով։ Ամէն։ Հալելույա։ Փառք իր սուրբ անուանը։ Տէրը շատ օրհնէ, սիրելի քոյրեր, եղբայրներ, շնորհքը ձեզի հետ։